Rov qab tuaj mus laij yos hav zoov Naj Yoob. Tej no hav xyoob hav ntoo ntsuab xiab xwb, cua ntshiab si xwb. Teb chaws toj siab, teb chaws Naj Yoob. Peb caum liab ces liab thaj tsam tim no, thaj tsam ces dhia los hla puag sab pem no. Lub no mas yog lub vaj nyuj lawm, ces liab hla puag pem caj qaum roob no, dhia ntsuj no ces hla cov vos hav rau sab nraum ub na. Yog tsis tau hla pem no no ces los hla lub no, yog tsis hla lub no no ces mus hla lub sab puag tom ub na. Ces dhia ntsuj tim no ces peb yeej caum liab rau pem tej no na. Muaj ib txhia txiv xyoob puag tim no na, tab sis mas muaj ib ob leeg lawv mus tim txiv xyoob ces thiaj tuaj tim vaj nyuj no xwb. Laij seb puas ntsib nas ntsib noog lawm, puas ntsib liab tej na. Hmo no ces tsis pom dab tsi na, lig dhau mas tuaj ces tsis pom dab tsi na, ces tag kis sawv ntxov seb pom dab tsi xwb lauj. Hmo no ces kuv ces tsis ntsib tsi, tab sis mas txiv laus tua tau ib tug nas ncuav, ces tau li no ua hmo xwb hmo no na. Noj hlawv ua hmo xwb. Lig dhau ces mus laij tsis tau deb, tsis tau dab tsi lawm. Tau tus nas ncuav no ua hmo ces zoo kawg li mas. Xyov tiag, yog nplog Hmoob los xyov yog cov niag uas kwj txhoob. Tag kis no sawv ntxov rov qab tuaj mus laij thiab, seb puas ntsib dab tsi na. Tuaj ib xuab moos kiag, noj plaws roob los ces ntxeev sab nraud ces nraum nas tsuj huaj xwb na, nraum no na. Rau sab no ces sab Naj Yoob xwb na. Nce puag nram Naj Yoob tuaj rau saum roob los na. Sab cub mas coob tas, loj loj xwb. Tus nas nrad poob na, poob hauv lawm, pais kawg. Tej kaum tej zoo nkauj na. Hauv nag saum no, tais puag saum cov ces ntoo saud pob pob na, poob poob hauv, saib pom khw. Tus thib ob, tag kis no, tus tais yog maum tus txiv. Siab kawg xav tias tsis raug, raug thiab. Sâu lắm. Los xi nóng no ces li los pem no los, los pem no ces yij vooj los hauv no. Twb nyam txog qhov no ntse npua teb tsis yog kauv na cas yij zuaj saum no. Saum no tsob txiv fab khaum dawb na, ces tib phom saum no, pum ntas, txog pom tuag lawm. Tsis muaj cov loj, muaj cov me xwb, tau me me xwb. Txiv saum no na, tau saum no los na, tsob txiv fab khaum dawb na. Los zov zov noog, haj yam ua tais noog los tsis tu noog na, li thiaj los ncaj lawm. 2 moos lawm, sib pab ces tau ib nyuag liab no ces pais. Nrog nrog pab daws, sab tas. Tsis xav chaw li lawm. Kawg thiab lub no kawg kawg. Pais tau nrad mas tsis yuav pais ib xuab moos ntau thiab rov txog nram chaw thiab. Sab tas tas. Phoom pab liab dua, lawv caum liab dua los tuaj ib phom liab tsis tau, caum caum tas no 2 moos ntau, sab kawg li. Caum caum pab no tsis tau ces ua siab los tsev dua, los ntim teb dua. Yog kam sab tas li. Kam ib tag kis no tau peb yawg no xwb, yawg liab thiab ob yawg nas twm. Kuj tsis loj thiab. Pab no los tawg tas tsis muaj tus loj na. Muaj tus loj los noj fab khaum tua mas zoo tuaj heev. Tau peb tug ces koob qha thiab mas. Koob qha qhov mas ib tag kis no kam thaum 4 moos mus tag ti nkaus 2 moos ntau txog 3 moos tam sim no na. Lawv tau tas peb yawg, Yawg loj puag ob yawg me, txawj sib hlub kawg thiab lauj. Cov tuaj tseem kwj ha na, tseem dej loj thiaj xas npais. Tawv nyiam dhau, qhov tsis kub tsis kub, qhov tawg pleb tawg ua ntej. Tuaj quas teb saum no, quas chaw tuaj zov, tuaj nyas na, tuaj nyas ces plhawv saum toj zog no rau pem toj zog no. Haj yam tsis ya na, tib phom poob pem na. Seej kawg, yog tias quas mas tsis laib li na. Tus laus laus ntag, laus kawg thiab. Ub, yog qaib seej, cov qaib qus mas ua no mas ya. Ib laus kawg ib siab kawg no, ib qaib laus. Ub, tej puab tej ntsoog tag ntag. Ub, 6 moos 30. Tsis yog tam sim no tuaj nyas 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 ces ya ib tis thiab na. Xav tias tag li na. Nyob no tseem tib plhawv pem toj zog no tseem nyob saud. Phom peb laib no. Thaum no 6 moos 30 kiag os. 6 moos 30 kiag os. Tej yog tom no twb yug los tsis laib tua, kuv xav tias dim no. Nws quas na yom, ces kuv mus txog ces ntsiag, kuv mus txog ces ntsiag tag li os. Tag kis no hlais tus liab thiab ob tug nas twm. Tsaus ntuj no kuv tua laib tus qaib qus, ho txiv laus tua laib ob niag nas txheeb thiab ob tug noog, thoob qhav thiab mas, thoob nqaij thiab, tau plaub niag no tsis tau tseev thiab ces thoob qhav thiab mas. Tau noj ntag, tau ncauj ntag, tau zaub nais liab na, nais liab thiab nas na. Qab kawg, kav ib hnub thiab mam noj mas qab tas li. Peb tuaj xum tuav tag nrho, ib lus kua txob qhua nqa tuaj, ntses ces tau ntses noj, ib no tuaj nco qab nqa. Nyuv iab nyuv nas, muaj peb txog diam suab. Ib niag kuv tua mas tej plab tawg tas kuv loj pov tseg nraud. Ho muaj ib niag txov thiab, tais ko ob tug thiab. Kaj ntug hauv roob. 6 moos 20. Los sawv kuv twb muab teeb cia hnab pais nrad. Nqaij qus, nqaij liab, nqaij nas. Ô, kuv es tsim nyog kawg thiab, tau ib dua ntxaij thiab. Xob dim, xob dim. Tus loj zog mas tau ntau dua no, tau dim tus loj na. Tej laus niaj hnub tias tus loj yog tus dim na, no dim tus loj tiag na. Tus loj ces ntshav liab vog lawm ces taug pawv tau tus me xwb. Qaib qus kuj dim tus poj qaib qus thiab. Dim ntau tus, txhob dim ntau tus mas tau ntau zog no. Rov qab tuaj mus ntsuas txiv faj khaum, faj khaum dawb thiaj pom nas pom noog. Daim paug, daim paug no kuv nyuam qhuav pom thaj npag xwb lauj. Tim ua lem peb mus tim xyoo dab ntxawg nug tuaj, dab ntxawg tuaj tus phom tsis raug ces pom. Tab sawv ntxov no thab muab no tuaj. Pom nas pom noog. Poob ntag. Poob tag os. Poob twg a? Tsis yog poob ne. Tas kuv ntsia no du lug ne. Yog tiag. Ze kawg yog. Tsis npaum koj dab luv thiab. Nrad nyob ntse, ntsoov hauv huam qaib qus, raub no khuav los mas twb saib. Tau kiag pem no, tau pem teb ya plaws poob tham tsob plaws no xwb. Saib tham tau. Tau mos a. Tes qhov muag dig kiag thiab, them dag xwb, kuj tis tsis dag li. Do tas lawm, do tas tsaus nra mus, tshim plaub, tawv tawv ces nyuaj do, do thaum plaub phom thiaj yim do. Pais seb puas pom dab tsi ntxiv. Tom qab ces xaus, nplua tsawv, yog haib tsawv ntag, thaij tsis tau thaum uas xa tav toj tav zam no ces kuv mus saib zoo cas. Leeg tsheb twb tsis tshua khwv tsheb lawm, nce toj heev txoj kev no. Nce toj xwb, los caij ob lub tsheb, ob leeg caij ob lub tsheb nce toj xwb. Txoj no kev tshiab lawm txoj no. Ob ntawm mas kev taug hav dej puag hauv tiam sis mas lawv ntiav tsheb tuaj nrau ces lawv nrau txoj tshiab no lawm. Txoj rooj vag thiab.